Saarte hääl, saarlaste päevaleht. Nii, kõigepealt palju õnne, aga tekitasite sellele fänni hulgale väga palju närvikõdi. Te juhtsite 14-9 ja võitsite 15-12, et hakkasite võitu kartma? Ei hakkanud, lihtsalt vaja ka vastastele närvikõdi natuke. No, et pamiraks läks kelle. No, mõlemad debeteerite saarte mängudel. Kui oluline see võit teile on? No ikka väga oluline, väga oluline. Me tulimegi võitmise, jah. Tegime kõvasti trenni enne. Eesti meistrivõistlustel läks natukene nihu, saime 4. koha, et esimest korda mängisime üldse koos elus ja nüüd siis siin realiseerisime ära, mis me nagu eesmärgiks võtsime. Et me tegime kõvasti trenni 2 nädalat, treeninglaager oli Mändjalas ja jooksime ja tegime jõudu ja nii see tuleb, kui võrk näed vaeva. Põhiturniiril nendel meie norkanaistele kaotasite, et kui palju sealt õppisite? No me oleme noored ja uljed, et siis võtsime seda, mis enne võtmata ei, siis võtsime nüüd natukene kangem. Aga mis see lõpukonkurents määravaks sai? Ma arvan, et see vaimne pool. Tahtejõud ka kindlasti. Tahtejõud. Ja publik, saarlased. Muidugi, fännid, absoluutselt. Nad olid iga mäng siin ja me olime ise väsinud ja siis mõtlesime, ei ole väsinud, see on kõik peas kinni. Siin on hästi palju noormehi, kes teid õnnitada tahavad. Anname teid nendel pärast. Aitäh, aitäh, aitäh kõigile.